Menim bitam maña tekaran bu aqqında ayta edi ve şimdi evimiz qalmadı. Да, да, помню. Только на фотографиях видел. Там, получается, построили новый район. Ebet, olar Kezlev şeerinde, Eski şeer rayonında yaşadılar. Mına Halturina men soqağında men bilsem. Ve bu evler şimdi bar, men anda bara edim ve köre, kördim. Я знаю, где находится дом в Кучук-Озенбаши. Недавно было собрание односельчан, на котором мы все увиделись и поехали. И мне Харабашка рассказал, где этот дом, показал его фундамент. Нет, не знаю, к сожалению. Bütünley o köy yoq oldı, anda bir şey qalmadı. Yerin taptıq, turğan, ev turğan yerini. A babam tarafı Aluştanıñ ortasında evleri tura ale daa, eki evi biraz bar da. Nu, olarnı tanımay ağır endi, olar pek çoq anda bir şeyler qoşulıp, bir şeyler yapıp, a evleri bar. Нет, скорее всего, не сохранился. Мне об этом ничего не рассказывали. По этому поводу, где именно дом их находится, я не имею представления, но знаю, где находится деревня, я там был. Очень интересно побродить по тем местам, где жили твои предки. Saqlanmadı. Şimdi yoqtır. Balaklavada menim bitam, qartbabam yaşay edi. Da bir şey qalmadı şimdi.